Hey, what's up, guys? It's Mark and Sep. I came out to look at some of the houses that are affected by the hailstorm. That's my aunt's house right there with the tent on top. We're in the back area. Um, some of these other houses, like that one, no roof. Want to see something real crazy? See the holes on top of the roof? Man, it's really bad, guys. My aunt's gonna need some help. A lot of these people are. Look at that roof, gone. Oh my goodness. Wow. Look at that. Look, the hail went through that thing. That is crazy. See that blackboard? Look. Wow. Look at all this. Oh my goodness. The effects are crazy. And what's crazy is I didn't even get any of it where I live. You know? My aunt's neighborhood. Oh, wow. So this is the family that has no money. They can't fix their house. They need help. They need a lot of help. No money at all. No electricity now. And nobody to help them. And they got kids. Please scan this QR code and you'll read their story. Thank you. Oh my goodness. สบายดีโอ้ขอถ่ายได้บ่เบิ่ง Oh my goodness, yeah, they have, oh my gosh. See, these are the elderly couples with the grandchildren and they were affected. โอ้ก็จะอันใดให้คนมาเบิ่งแล้วว่าเขาสิแปลง มาไก่นะ บ่มีใครมาใกล้ป่ะ เรื่องเสือเลือยังกับบ่เห็นจักอัน โอ้ บ่ได้หยัง บ่มีใครมาซอย มีแต่นั้น3คนผู้หนึงเมื่อซื้อยากินอยู่ถึง โดย อีกผู้นั้น8ปีผู้นี้6ผู้นี้4กับแม่ตู่ โดย4 6กับ8ปีเนาะ จ้ะ โอ้เบิ่งสิ Oh my goodness, you guys, if you can help me help them, I would love to. Man, I don't know what to say. Let's do this, guys. They don't have a place to live. All right. Oh, okay. เบิ่งห้องเนาะ เจ้าเดี๋ยวเบิ่งนำให้ These are the bedrooms. Oh my gosh. Oh my goodness. It's horrible. Spidey. Oh my gosh. Look at that. Okay. Okay, สิถามหมวดต่างประเทศสิถามก็เจ้าซอยเด้อ ครัวเพิ่นครัวกาแฟหมด What? Oh, เพิ่นอยู่เบิ่งนั่น let's go check out the kitchen. It's all messed up too. Oh my God. Gotta help these kids. It's just a grandpa, grandma, and the kids. สบายดี Okay. อันเบิ่งเด้อค่อยสิอันถามให้คนซอยเด้อ เจ้า ไปจะออกวิดีโอ ไปตัวบ่มีหยังถามอยู่ในบ่มีอันเฮ็ดเลย
โดย ตัวใครรู้มาโมมีน่าจะมาเห็นเพิ่นกันยังไงช่วยเลื่อยเด็กๆน้อยๆเขามีมูมีครู โดย มีพี่มีน้องเขาแบบบ่มีไป Okay. All right. Okay. Let's see andสีซอยดอกโอเค เจ้า สีซอยอันมื้อหน้ามื้อไหนสิติดต่อให้อันเฮือนแม่ป้าอีกคือบนทางตัวนี้ครับตัวทางนั้นพุ่นม้วนตัวที่1ม้วนตัวใกล้ข้างนี่ตัวที่2เฮือนที่2เฮือนเพิ่นแล้วสิติดต่อให้เด้อ เจ้า โอเคสิถามคนมาซอย เงื่อนตัวคำปัน โดยคำปั่นโอเคเข้าใจเด้อ เจ้า โอเค ใจเลย I don't even know what to say, man. To be honest with you, like, I want to help. Wow. Can I get you guys help, please? Thank you. Look, I had to take a moment. I just. I really hope people are gonna help out. You know what I mean? I'm lost for words. So I hope I can get some help. Thank you guys. Oh man. It's crazy. You know? My aunt, her family don't got a lot of money. This is a house my aunt built years and years back for her family. She's been taking care of them. You know, and look at the dogs. Oh my goodness. Wow, you guys see that? This, look. Oh wow. Look at all that. Oh my God, look at the glass. Oh my goodness. Look at all this. Wow. Thằng này cái man bà. Let's go check at the inside. Oh my God. ทางในเห็นบ่หันทางในเด้อันทางในพัดอยู่นี่แม่พัดตายมื้อนั้นน่ะจักสิไปรีอยู่เจใดเป็นฮู้ Bye. อันทั้งที่จริงมันลงหมดนั่นนี่นะแต่ว่ามันเฮ็ดหยังบ่ได้เลยนะลงหมดยังแต่บ่ดีบ่เดียว แต่ว่ามื้อนั้นทั้งหมาทั้งคนมีแต่ Oh my God. ว่าทุกคนมันอยู่ที่เป็นของต้นที่บอกเพราะว่าเพิ่นน่ะ Oh. ไปซื้อเลยกินนั่นเหลือแต่2 If anybody can help my aunt, ซื้อให้ไปน้ำเหลือแต่2กล่องมา that would be awesome. แล้ววันนี้มา But ลงหน้า I'm gonna do my part. ไปซื้อนั่นยา cái cháu à, thơ này đi, thơ này bèn này, cái gì bèn nàyเขาจะเอาเท่าไหร่ อันได้ค่าจ้างซื้อคือก่อนเรา29 ล้าน 29 ล้านกับ1,400 แต่ว่าเพดานนี่ก็ไฟนี่ไรร้อยหากระเบื้องหันจักสิซื้อได้บ่ได้บ่อ้ายเอ้ยจัก เวลาใส่ไป ซื้ออยู่กับรักไปซ่อหลังคาเอาแต่ฝนตกมาพอดีมันปุ๊ใส่หัวเลยนี่ไก่พอมือมาทำเองดันบ่ได้ So there are a lot of people affected by it. There's some young, old couple with some young kids, really old, got no money. My aunt's family's got no money. My aunt, you know, what do you guys suggest that we could do to help? I can only do so much, as you know. I mean, I gotta make, you know, I can't take my money out of the account or anything like that. But what do you guys suggest that we could do to help at least 3 or 4 families? The roof is gonna cost about $4,000, just the roof. That's not including labor. หลังคาหันกับเจ้าเอา 4,000 แบบว่าเขาใส่ให้พ่อไหมเมื่อสวนมันบอก 4,000 ดัด ตัวแรกมีแต่29 ล้านหันมีแต่ว่าค่ามือซื่อ โดยค่ามือ29 ล้าน ๆ แล้ว บ ก็ ริ ค่า การหลังคานี่อันเขาไล่ให้ประเมินกันแล้ว710แผ่น 710 แผ่นประมาณเท่าไหร่เงิน เอาไปคิดดูอันแผ่นนึงเกือบ50,000แล้วแผ่นนี่ระดับนั้นมันก็กันระดับนี้40 แผ่นหนึ่ง กีบแต่ว่าเฮานี่ก็อันโลตัดเพชร
7,000แผ่น 700แผ่น กับสิบหนึ่ง ก็7 ไล่ คูณ5 2,000ไล่แผ่นห้า 35ล้าน วันนี้ยังปูนยังซีเมนต์ยังมีอย่างอื่นเขาต้องไปซื้อเองแค่ต้องได้คอยไปแหละ คอยไปในบ้านหลังคาก่อนเนี่ยมันเรียกหลังคานี่นะ มันหลังคาอะไรก็ต้องคอยเห็ดเอา เด็กกันไปก็มีแต่กองกอยอยู่คนเดียวหันที่เห็นจังไดล่ะกองกอยอยู่งั้นคนเดียวก็ได้อยู่น้ำเดียวอยากไปนอนน้ำซื้อเจ้าก็ไม่ได้ไปนะ So it's her sister. Built this house for her sister a while, long time ago. And, her sister's only passed away a couple years ago. So let's see. I mean, come up with some suggestions. I'm gonna release this video. The best we could do. All right, let's help each other. All right, and I got a couple other family too. So, man, I should have came out here a lot sooner. Hey, so we're gonna donate $300. We're gonna donate $300 towards the fixing of the house. ของบ้านรับเอง อันนี้แม่นั่นครอบครัวไอ้มากกินแซ่บซอย ซอย $300เพราะว่าตามอินข้ามเฮาล่ะเนาะตามเอาซอยได้สำใดเขาก็ซอยเนาะเพราะว่ามามันก็บ่ได้ตั้งแบบว่าอันนั้นมันก็มาหยามลูก เนาะ ไม่พูดเลยว่าที่ฝากนะน้ำมันก่อน200 เจ้าซอยกันเล็กๆน้อยๆไปเนาะซอยได้สำใดเขาก็ซอย Yep. If anybody want to help donate, $5, $10, whatever helps, I can start a GoFundMe, I guess, if that's okay with you guys. Yeah, All right. please. My aunt's asking for help. Yeah. แม่พัดใช่ป่ะเนี่ย ไม่พัดกะขอบมุกขอบใจน้ำมันลูกนี่แล้วที่ว่ามาซอยได้เท่าไหร่ก็เอากันได้ปัจจัยเท่าไหร่แล้วคูดอน1-2 ดอนก็เอาเมื่อแหละเพราะว่าแต่ว่าขอบมุกขอบใจข้ามบุญสู้คนนี่แหละให้มากกะขอให้เจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆขอให้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขด้วยลูกเด้อ Okay. So, man, it's bad. I mean, you guys, you can see it. I mean, I'm sitting in the living room. I'm sitting in the living room, and there's a hole, big old hole. I mean, they need a new roof. I'm gonna start a GoFundMe for my aunt and her sister. If you guys can help out $1, $2, whatever, 50 cents, it don't matter. You know what I mean? It goes a long way because they need it. All right. Thank you there. Hey, and on the GoFundMe, you have the option to not have any of it given to the GoFundMe. You have to swipe it all the way to the left. There's a thing, scroll all the way down on the once I start a Go, and then you donate. You scroll down to where you're donating, and then you just swipe it all the way to the left. That way, you don't have to give any of that money to GoFundMe. It goes straight to the house owner. All right. That way, they don't take a percentage or anything like that. All right. Thank you. มันตก3 นาทีเพิ่นบ่าคือระเบิด 20 minutes is a long time. ลมมาอีกเลยมันมาพร้อมลมพร้อมฝนเลย Oh, and say the size of a coconut, like a small peeled coconut. You know, when you peel the coconut out of the green, it's just the coconut itself. That's how big it was. That is crazy because I live like right over there, maybe 10 miles, 15 miles away, and I didn't get any of it. Wow. เพราะว่ารถเนี่ยก็สิเพหลายคันนี่เนาะ เด็กก็อันนั่นมันเอาค่ะเพราะว่าแต่ว่ารถนั้นมันตายแล้วแหละแต่ว่าเราแปลงว่าสิขายแบบพอดีทิ่มลงใจเป็นมุ้งเป็นเรื่องของหลังคา Alright guys, thank you so much for watching my channel. I'm gonna start a GoFundMe and see what we can do to help. Alright, thank you very much. Okay. I can't get Sam. Yeah, I can't get Sam watching all this. That's for damn sure. So, but I love you guys and thank you.